taeao, o lo o auina atu ai le polokalame Toe Tepa i le Aiga. O se polokalame tatou te fetufaai ai i le tele o mataupu aoga, aua le atinae o tatou aiga. O lou finagalo e taua faatasi ma so matou manatu, e fesoasoani lea aua se lumanai manuia o tatou aiga ma lotoifale. Manatua le polokalame Toe Tepa i le Aiga faatasi ma au Eti Fuimaona McCarthy i aso lua o vaiaso taitasi nei i le 10 i le taeao i luga o le Radio Samoa 15.93 Amo. Ia, i le agaga faaaloalo tele lava ma le fiafia tele i luma o le Atua, ia e faafeiloai atu ai i le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu i lenei taeao. Ia e viia lava le Alii. Pei ona fai mai le Afioga Paia a le Atua, Vivii atu ia outou i le Alii, aua e lelei lava o ia, e faavavau lava lona alofa, o ananafi o le aso e oo lava i le faavavau. O lagona lea ma le faaaloalo tele o fualofa ma faafeiloai atu ai i le paia maualuga o lo tatou atunuu i tupu ma ee, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. O le aufaigaluega a le Atua o lo o faapena ona faafalelemalu i so o se fatafaitaulaga, faafeiloai atu o fea lava outou galulue ai e talaiina le faaolataga a Iesu Keriso. Faamalo lava, ia viia le Atua i a outou auaunaga. Le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i tulaga faale-Malo, e le gata i totonu o Niu Sila nei, ia ae faapena foi lo tatou atunuu pele o Samoa. Tatou faafetai i le alofa o le Atua o lo o matagofie mea uma i Lana tausiga ma Lona agalelei. E le mafai ona faagaloina ia te au i lenei lava taimi o paia ma le mamalu o le tatou atunuu i tuaa sinasina, o e na faapena ona tautua i tausaga e tele i Ekalesia, o galuega, o aiga, suafa matai i totonu o aiga potopoto. Faafetai ua avea nei ma tuaa sinasina o tapuaia faiva alofilima. Faafetai i le tatalo faapena ona outou tapuaia e le gata i totonu o Aotearoa nei, a o atunuu i fafo, aemaise foi si o tatou atunuu pele o Samoa, pei ona outou mafuta ma silasila mai ai. Faamalo lava. Faafetai i le alofa o le Atua o lo o maua pea lo outou soifua manuia, lagi e mama ia te outou. Nei foi taimi, pei lava ona ou avatu, ona o le polokalame a le Tuatepa i le Aiga, e le mafai ona faagaloina ia te au, o le alofa o le Atua, aemaise lava i totonu o Niu Sila nei, ia atonu foi faapena i atunuu e mamao ma aiga uma foi. E i ai aiga, tulou lava, ua i ai a outou pisinisi ua manuia. Aisea? Ona na e afio mai ma ou sau, nisi foi isi atunuu pei o Amerika, o Ausetalia po o fea, ua o ese mai Samoa. Ae omai e saili malo manuia, o lea ua tulai mai, ona o Niu Sila lava ia lea ou te nofo ai. O le ala foi lea ou te faapea atu ai, tele ia o le alofa o le Atua o tulai mai, o faletusi, faapena, o faleaiga, o fale taavale, fale inisinia, o fale eletise, galuega, o fale kamuta, e oo lava i le moavao, faapena, o faufale, o pisinisi ia a tagata o le tatou atunuu, o lea e viia le Atua. Ou te faatalofa ia te outou ma faamalo, aisea? Ona o le polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. O le a tonu lava le agaga o lenei polokalame na amataina ai, o le vaavaai i le manuia o lou aiga ma lou aiga i le tino, loto, mafaufau ma le agaga, ma le manuia i aso fai soo. Faafetai faamalo. Ua ea mai, ua faapena ona faaeaina. Manatua tatou Samoa, a manuia le toatasi, e mimita uma lava ma faafetai uma ai tatou. Viia le Atua i la outou tautua, mai le toe tepa i le aiga e faapea atu ai, faamalo le tauivi, faamalo le faaea atunuu, faamalo le faaea aiga, pei ona avatu a manuia le aiga e toatasi Samoa, e fiafia ma mitamita uma tagata Samoa. O lenei taeao, o le upu a le Atua, fia lava e mafuta mai ai, o le taumafaiga lava a lenei polokalame e avatu foi ma le upu a le Atua. E ui lava lea ou te iloa lo outou silafia e fagaina pea mai totonu Ekalesia, o lou foi aiga, o e foi o folafola atu le Afioga Paia a le Atua i totonu o le alaleo. E taumafai foi le toe tepa i le aiga e avatu se upu mo tatou aiga. O le upu ou te avatu i lenei vaiaso sa, o pesia tatou i faamai, tulaga o i ai, o le mea moni lava lea, tele aiga ua le gata i le Koviti, a o le fulu ua matautia e le gata i totonu o Niu Sila nei, a o atunuu mamao foi. Ou te avatu le tusi a Ieremia, a o lona mataupu e 30, A o le fuaiupu e 17 e faapea ai fetalaiga ua aumai mo oe ma au. Fai mai, Auā ou te faamaloloina oe, ou te fofōina ou manua, o lo o fetalai mai ai Ieova. Amuia i tatou le fanau a le Atua. O le upu lenā mo lou aiga, afai o gasegase se tasi, faamaia le aiga o a lava tulaga o i ai, e le gata i maʻi o le tino, ou te fafagu ia te oe. E le gata o maʻi o le tino e faataotolia pei ona avatu le Koviti ma le fulū, ae o maʻi po o le a se mea o mafatia ai lou loto, o afaina ai lou mafaufau, ua e popole vale ai. Fetalai le tusi a Ieremia e 30 fuaiupu 17, Auā ou te faamalōlō oe, ou te faamalōlōina oe, ou te fofōina ou manua, o lo o fetalai mai ai Ieova, amuia i tatou. O le Tamā lea o le Atua lea fai mai e le gata ina faamalolo, ae na te faapena ona fofoina ou manua, o a manua ma tiga po o manua lou loto o afaina i se mea o tiga ai. Fai mai le Atua na te fofo ia te oe ma amuia i tatou, ia e tumau lou faatuatua, ma avea lenā upu e avea ma se upu e taitaiina ai, e le gata ia te oe a o lou aiga. Ia o le upu lea mo lou aiga ma lou aiga i totonu o lenei vaiaso. Ae faamolemole lava, o le tatou polokalame i lenei taeao, atonu o lo o faafofoga mai Tofa Tiatia, faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava. Ae fia vave tatalaina le tatou telefoni nei, o se vaega ua ou aumaia e tatou te talanoa i ai. O tatou aiga i lou soifua mai ma lou ola mai i le tatou aiga i Samoa, e nonofo faatasi uma aiga i totonu lava o le aiga i le loto i le fale, o le tamā, o lona atalii, o lona afafine, tulou, ia pe faiaiga o mai, i ai fanau nofo faatasi. E i ai le eseesega foi i totonu o Niu Sila nei, atonu o lo o faataunuuina pea, a i totonu o lenei atunuu, atonu ma atunuu foi i fafo, e i ai suiga e i ai i totonu o tatou aiga. O le vaega ua ou aumaia e faatalanoaina le tatou polokalame manatua e taua pe o upu tomua, so outou finagalo ma sa'u faamatalaga. Manatua o le a lava se vaivaiga ou te avatu ae faamoemoe ia te outou, o tatou aiga lea tatou te talanoa i ai. Lona uiga, o outou saunoaga, o sa outou faamanatu, sa outou fesoasoani e taua tele. E nonofo faatasi le tamā ma le tinā o se faataitaiga, ona faapena lea ua soifua mai le fanau, ma ua matutua nei, o se faataitaiga, tatou faapea ia o Tavita, ua fanau mai le tama o Tavita, ia ona oo lea ina ua matua Tavita, ia ua faaipoipo atu, ia faaipoipo ia Mele. O le uiga o le faamatalaga, ua matutua nei, o fea le aiga ua filifili nei e nonofo ai pea? Tele o tatou aiga e nonofo lava le tamā ma le tinā, ma ua omai nei sia la, si, si atalii lea po o siana tama foi le tinā o Tavita ma si ona toalua ia Mele i totonu o le aiga ua nonofo ai. O le mataupu po o se lagona i lenei taeao, pe talafeagai lea ma lelei mo tatou aiga. Auā, o le a faapena nei ona faaopoopoina o se faataitaiga afai nei ua i ai se fanau ia te i laua. E talafeagai lea mo tatou aiga. E i ai ni luitau o feagai mo tatou aiga le tulaga i ai, le nofo faatasi pea o le tamā ma le tinā, ma Tavita ma lona toalua ia Mele i totonu i o tatou aiga. O ni faataitaiga, e i ai ni mea aoga ma ni mea lelei e tulai mai, a o a foi ni faafitauli e tulai mai e tatou te taumafai ina ia aveeseina, aua o le mea moni lava, ua i ai mea ua tutupu. O le polokalame Toe Tepa i le Agi, toe faatepa i totonu i o tatou aiga. O a ni vaega taua e mataituina i lea itu, manatua, e mafai ona omai ia aiga talavou ia po o ulugalii e tatou nonofo faatasi i totonu o tatou aiga. E i ai itu lelei, positive, a, mea e lelei, aua o le a faapena o le tausiga lea o matua, fesoasoani i le faaalualu pea aua o le tulaga lea i le tatou aganuu, aemaise lava foi o tulaga i totonu i o tatou aiga, tausi i matua. O fesootaiga taua i le va lava o le fanau ma matua, a oo foi ina faapena ona feola ae le fanau, ia, manaia ia aua o le a i ai matua o matou po o grandparents, e ese le taua, aua o le a fesoasoani ai matua o matua mo le tausiga foi o le fanau i lea taimi a o i ai i. Pei o nai faitaitaiga manaia ia lea ou te avatu i lenei taimi. Ae o le fesili, e i ai ni mea e afaina ai foi le nonofo faatasi? Pe tasi lea vaega taua e avatu i le fesili i tatou polokalame i lenei taeao. I lo outou silafia ma tatou iloa, o a ni luitau e tulai mai foi i le nonofo faatasi pea o le tamā ma le tinā ma la fanau lea po o se faataitaiga pei ona avatu o Tavita ma lona toalua ia Mele, lea ua i ai nei le fanau. O a ni luitau e tulai mai ai? Ia, na ona ou avatu o ni nai faataitaiga. Atonu o le a tatala tatou telefoni, ona faaalia lea o so outou finagalo i ni mea foi tou te silafia e lelei ai ma ni tulaga e le lelei ai, aua e tapenaina ai foi o nisi aiga ma fesoasoani. O le manatua lava o le polokalame a le Toetepa i le aiga, ua na o ni fafagu, aua e te manatua lelei, o lo o i ai mea o lo o tutupu mai, e i ai taua o lo o i ai i i pei ona ou avatu o mafutaga mafanafana ma tulaga faapea. Ae i ai foi ni faafitauli e tulai mai, pei la o se faataitaiga. Afai e le o faigaluega ia ia Tavita, o le mea moni lava lea, o lo o faalagolago la ma Mele i le tausiga a matua e nonofo faatasi ai i le fale o si toeaina ma si loomatua. Pei o le uiga lea. Pe le ua faapaia ai ea Tavita ua le sue se galuega aua ua faapalapala aua o lea ua i ai ia tamā ma tinā e tausia pea. O tasi lea o luitau o lea ou te iloa e avatu pea ma mea i le talanoaga, aua manatua o le toe tepa i le aiga o le taumafai ina ia foia ni luitau ma ni faafitauli, ae taumafai e aumai tulaga lelei e foia ai ia tulaga. Se tasi o vaega ou te iloa foi pe tulai mai, o nisi o taimi o le fanau, le tausiga o le la fanau, ae i nisi o taimi pei e lava tulaga i le manao lava po o se tinā, pei la o se faataitaiga i le tala i lenei taeao. Afai o Tavita le tama a le ulugalii lea o tamā ma le tinā, a i ai taimi e i ai ni lagona lava foi o le tinā ia i ona lagona i le tausiga o le fanau laiti. A tele o taimi, ia, pe faapena ona avatu malosi i ai ni lagona o tamā ma tinā, ioe, e i ai le faaaloalo e talia ai le fautuaga a matua o matua. Ae i ai foi le taimi pe ua aiaina tele ai, ia, tele ai le aiā ua avatu i totonu o lenei aiga. Se tasi foi mea e tulai mai, pe i ai ni feeseeseaiga i le va o le tama ma lona toalua, ae tulai mai o faaituau ia le tamā foi, ia po o le tinā foi, i le laua lava tama, ae pei ua tuulafoai i le toalua o si a la tama. O i inā e tulai mai ai ni faaletonu i totonu o aiga. O i, o nisi o mea pei ona avatu, e ese ia o le tele o mea lelei, ae i ai foi mea o tulaga e tulai mai i le va lea, pei lava ona ou avatu. Ia, ona o le tatou taimi, o le a tuuina atu le susuga ia Tietie mo faasalalauga faapisinisi. Foi mai, i ai lava sina au faapuapuaga laitiiti, ona vave tatala lava lea o le tatou telefoni i lenei aso, aua ou te iloa, o se mataupu e taua e lelei le aumai i so outou finagalo, tatou te fetufaai ai, aua lava le manuia o tatou aiga. Faafetai lau tofa Tietia. Census information showed the number of people in New Zealand speaking Niue was declining. Mele Namaye and the Vangahau Niue Trust used this data to support the opening of the first bilingual teaching unit at Favona School. The school helps more children speak Niue, which helps preserve the language and culture so the Niue community can thrive. Your data can help your community. A message from Census and Stats NZ. Learn more at census.govt.nz. O le Quality Education Services i Māngere, e aoga fua ai whānau i le vā o le 16 i le 19 tausaga le matutua. E maua ai tusi pasi o le NCEA, ma isi faailoga i totonu o Niu Sila. E seki la mātou aoga auā e leai se totogi i le pikiina ma toe momoli atu o whānau aoga. Taumafa fua le malū o le taeao toe leai se totogi o nei vasega uma. Maua avanoa i vasega faakamuta, inisinia ma aoga amata. Lesitala nei loa i le QES i Māngere i le 0800 004 222. 0800 004 222. Pe tagai ane i le qes.org.nz. A second COVID-19 booster is now available, including for everyone 50 years and older and immunocompromised people. It is recommended if you're at risk of severe illness from COVID-19. You can get your second booster 6 months after your first. For everyone else, one booster still provides good protection. To find out more or to make a booking for you and your whānau, call 0800 28 2926 or go to bookmyvaccine.co.nz. Ia faaopoopoga lava tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga i lenei taeao manatua o lo o taumafai lava mo le manuia o tatou aiga. O se fafagu o le tulaga pei ona masani ai tatou e nonofo faatasi tamā ma tinā ma le whanau pe afai lea faatoa kī mai lau letio o tulaga i o a ni mea lelei e manuia ai si a lua tama, pei ona avatu le igoa ua na o le faataitaiga iā Tavita ma si ona toalua lea ua outou nonofo ma le la whanau. E i ai ni mea lelei e tulai mai totonu o le tou aiga, pe i ai foi faafitauli, o a ni mea e tatau ona foia, o le a se tulaga e tatau ona i ai pei ona ou avatu, e le tatau ona o ese mai i laua aua tou te nonofo faatasi ae o atu e faapea le faamatalaga. E upu foi lea, e tutoatasi pe independence ma tutū lava i laua i luga o laua vae, standing on their own two feet ma atiae lo la aiga. Ia la iloa foi le faigata o le tulaga pei ona i ai, o le galulue ma atiae e mafai ona alu le tama, tamā foi po o le tinā e faigaluega, ae manuia lo laua aiga. O laua faaiuga o le a fai lava ia te i laua i lo laua lava va, e le faalavelavea e se tasi. Ia, aemaise foi o le vaaiga o le whanau, o tulaga ia i ai. O le a i ai foi le lagona ia te i laua, o le a filiga ina ia maua se galuega e tausia ai lo laua aiga. E o vaega ia e mafai ona i ai i le vaega lea o le o ese mai ma matua ae atinae o laua aiga. Ae pei ona ou avatu, i le nonofo faatasi foi pei ona ou avatu o itu lelei, a o nonofo faatasi ai ma tamā ma tinā, atonu o se vaega lelei, ia afai e lelei le fuafuaga, e taimi nā, a o nofo ma tamā ma tinā, a la e sefe se tupe. Faatau ai le taavale, sefe foi le tupe, aua se deposit o le fale, o mea lelei ia. O lo o fesoasoani i ai tamā, atonu o le tele o matua e fesoasoani atu i le aoaoina foi, tulou, po o le tuualalo lelei ina ia i ai le fuafuaga lelei le paketi ma fuaga le manuia o le aiga. E tele mea lelei, ae i ai foi faafitauli pei ona ou avatu le tulaga lea o le faaituau, pei a i ai ni femisaaiga pe i ai foi ni tulaga o feeseeseai ai matua, ia le ulugalii, ae tulai mai, ia e lelei viia le alii pe afai e tulai mai, ia alofa faamatua, faafetai tele lava. Ae i ai nisi o taimi pe faaituau le alofa, ua na o si au tama e te alofa i ai, po o le aiga foi o le tinā o lo o nonofo ai, po o le aiga o le tamā o lo o nonofo ai. O tulaga ia o lo o avatu ai le polokalame a le Toe Tepa i le Aiga. O a itu lelei, tatou te vaai i ai i le nonofo faatasi pea o matua ma latou whanau, whanau, whanau. A o a ni luitau, o a ni mea e tatau ai ona o ese mai, o ese mai be independent, ma tutū lava i laua to'aaga e atiae lo laua aiga, tausi le whanau, ina ia manuia o tatou aiga. O le a tatalaina ma lou faaaloalo tele Tiatia, tala le tatou telefoni, e manaomia lava finagalo o lo tatou atunuu o nai matua, manatua foi a ai lau saunoaga ma lou faaaloalo tele lava i le paia ma le malu o le tatou atunuu. Saunoa mai pea i lou lava finagalo, ina ia aumai sou sao, na e ui mai ai le auala lea. Ia, talofa lava ma le faaaloalo, lea ua i ai le tatou valaau, talofa. Faatalofa atu i le Afioga i le Faletua, e lenei taeao, manaia Ia, o le polokalame matagofie. Ia, o moe le telefoni. Faafetai, ia saunoa ia, mai e sau saunoaga. Talu ai ona e o se mataupu e matuai tele sona aoga ae umi foi na faalautele ona o lo o afifi ai totonu ni o lo o fesiligia e lau Afioga po o le Afioga Faletua po o le a se itu lelei a o le a foi ni fesoasoani i totonu ia te au lava ia ua faia tatou whanau se i tulou ua faia latou whanau ia te au ma lau whanau ua faia latou whanau matou te le o mafuta faatasi ma le tamaitai ma lona toalua ona eseese atunuu o lo o nonofo ai a o lo o matou mafuta ma si au whanau ma lana whanau e toatolu. O se mitavitaga sili la po o se fiafiaga sili ma se mea aoga ia te au o lo o taumafai aoao au grandchildren po o whanau e au whanau ona talu ai e sa fai whanau foi le tamaitai lea sa te iloa e le o lava se taimi e mafuta. ai ma ona na maliu lona tinā le tinā o si ona toalua, laiti lana fanau. E eseese la le faiga o fanau a tatou fanau se i tulou e latou lava ia e tatou fanau, ese faiga a latou grandparents. O le mea la e fai ai ma lau tala ou te fiafia e faasoa, ona o se taimi avanoa ua ou maua ou te aoao ai si au fanau a o laiti. Ona e tele itu lelei ou te manaomia ai le e manaomia ai e latou le fesoasoani. O le aoao lea i le faa-Samoa, e le matala le faa-Samoa, tele nisi o itu lelei o te manao e aoao ai fanau o le fanau ona o le ulugalii a le vaega ia, na o le nanu lava pe faaaoga le English i tamaiti. O le isi itu e tatau ona tatou aoao ai tatou fanau i tu ma aga e pei o le faiga o le ipitia a le grandparent, a le grandma ma le grandpa, ia o le faiga o feau, o le alu e aumai le seeva e faamoulu o le totini se i tulou. O vaega lelei ia ou te manaomia ai fanau a la'u fanau. O le isi itu lelei ou te le ou te manaomia le nonofo faatasi o ulugalii ma latou fanau ma nai ala ma fanau o fanau, a o le itu lea ou te tete'e la i ai i le itu lea, o le aiā o matua i aiga o latou fanau. Faataitaiga o la'u tama o Sia po o Sina ae nonofo ma Siaki. Ou te le manao ou te aiā pupu, o le a le mea e pisa ai laua, pisa laua, talia laua. Pau lava le fautuaga a le tinā po o au lea o le tinā o le tamā po o le tinā o le tamā, o le fautua vaai, tautua nā maua, ou te lua tau upu ma aua te lua misa. Afai foi te lua misa, o i lalo o le laau lape tulou te isi e taavale i gatai. E fai te lua ipiti McDonald ko mai au e lua pisa mai i o la e faalogologo mai tamaiti. A o se mea lea faapea o la e tau upu ae fai aku e ia ku'u ia o le uiga aga o le apalapalapa ua ia le kiga po le tama ou te leai leai aku. O le vaitaimi lenei, o le vaitaimi o le malamalama ua tatou iloa ua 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 ao foi Samoa e le o toe i ai ni tamaloa ma ni fafine i ni aiga. Afai e pele lou atalii gae fai toalua i le afafine, e pele foi i le isi aiga le latou tagata lea e fai ava mai po o lea e nofo mai i lau tama. O lou la lena manatu, faamolemole, ia tautuana ma tatou nai tatou fanau e fai aiga, ia tutusa lau faiga i lau tama ma le toalua o lau tama. A ia silisili ai ona tatou aoao ma tatou alolofa i nai a latou fanau. O lea tatou te fai ifo, ia a o latou la e fai ae. Ia ma lou faaaloalo tele lava se faasoa e tatau ona tatou fetufaai ai i le manaia o le polokalame. Faafetai lava Eki mo lenei taeao ma polokalame matagofie. Ia Faafetai tele lava ia te Faafetai tele lava ia te oe le tinā, ese le taua, ese vaega taua lea ua e aumaia foi, manaia uma lava vaega, ese vaega taua lou piki mai, o se tasi lea o vaega ese lou faatauaina, e au lava ia. O le faaipoipo mai po o le nofo mai o se tasi o alo ma fanau i lau tama, ia e taua, ese lou faamautuina, ia e taua o lau tama. Pei ona alofa foi i ona matua ia te ia, o lea ua sau i lalo o le vaaiga a lau tama, ua avea o le ulugalii, e faapena foi ona e agalelei ma e alofa i ai. Faafetai tele lava ia te oe tinā i lou finagalo, ia manuia lava lenei aso. Faafetai tele lava mo le finagalo. Ia o lea foi ua i ai le isi tatou valaau, faafetai, saunoa maia. Faatalofa atu lau susuga Eti. Faafetai, talofa lava Atonina. Ia malo le soifua, faafetai foi mo le polokalame manaia lenei taeao. Ia o e fia avatu foi so'u manatu e tusa o le tatou polokalame, e ese le manaia o le polokalame. I la'u fanau, e nonofo lava latou ia, a pei o le alii matua lea e te silafia, sa nonofo ai o le tinā o lona toalua. Ia na alu lea o le fafine aua e laitiiti foi, ia ua nofo ma lana boyfriend ua ae nonofo ai laua i le fale ma le la fanau ma totogi le fale. Ai ua iloa loa e le tinā lea ua uma le mokisi, sau loa fai i ai o le a faatau le fale ae sue se mea e nonofo ai. Ou te faafetai i le Atua Eti. Ia o le ala lena na sau ai loa fai mai, o lea ua le a faatau le fale, ae leai se taimi e sue ai se latou fale. O fai atu lea, sifi mai i nei, sifi mai i nei lua mea e omai e tatou nonofo ma sue ai se lua fale i se taimi vave lava. Na omai loa lea matou nonofo. Eti, ota, matou omai lea matou nonofo i nei. A misa nei le Le lona toalua ma lana tama matua. Lea ua la 18 nei tausaga o le teineitiiti. Te i ua umi sau faamatalaga. Ae manaia e faamalamalama ai le mataupu e pei ona e folasia lenei taeao. O vaavaai atu i ai, oka, e lē mafai ona ou taliaina lea mea. Sa ou fai atu i le alii e ona lana fanau. E faapena lava le tou aiga e faapea e misa le lou toalua ma lana tama e faapea ae fai mai. Ia, o lana ia foi nā mea e fai lona tinā nā foi toe fai atu e lana afine la i fatu vaai oe, o le matuai moʻiʻini a o matau te lē taitai o fia pupula i ai. O mai loa la ia ua misa ua tagi a lona tinā a lenei foi a e fai atu a fai. Hei, sau nofo i lalo, aua o le palagi lona toalua. Na nofo loa lea i lalo o le laitiiti lea a la ua tagi a lona tinā i le potu. Fai atu faalogo lelei mai oe. Sa sa ne u faalogo atu e toe tali lou tinā. Ae fai mai, oh, sorry nena, sorry nena. Fai atu, no, aua te sorry mai ia te au, sorry lou tinā. Ia, na oo loa lea i le isi taimi na ua ua fai atu, sa sa ne u toe faalogo atu, fai atu lea le alii lea vaai o ai faalelei lau fanau, manu o te le i tagolima i ai. Ia. Matou nonofo lava lea au vaai atu na. Ua sui lava lau vaai i le teineitiiti ua le taitai atu. Ae te ua oo i le isi aso na tu mai si ona tinā. Ua sau nei la e manao e ave tamaiti a la e faigaluega. Ae ua nonofo ma faasa fai mai aua ne i avea tamaiti i lona tinā. Sau loa lea o la ua ave tamaiti aua ua sau fai mai ia te au faamolemole se i avatu tamaiti latou te o e lunch. Ou fai atu, ia, e leai se mea o i ai. Ae sau loa le afiafi lena e le i o mai tamaiti, ua faalii. Ou fai atu loa, vaai oe, o le o au, a ua fai o lea ua ou vaaia le lua fanau, e pule lava au ia, a sau lou tinā e avatu, ia ou te le taofia o lou tinā. Ma aua ne i toe faia lau mea na ou te faalogo ai. Ae o le isi aso sau lona tinā ua faafetai mai ia te au. Mai faafetai tele lava. Ua tele le suiga i totonu o lona aiga ma lana tama lea. Ae sau foi lona nena ia faafetai mai ia te au aua foi sau manao e avatu le teineitiiti e fai ana feau fatu. Ave, alu e ave, ae toe o le afiafi sau momoli mai fai mai faafetai tele ai lou alofa ma lou agalelei. So o se taimi lava e manao ai lou tinā po o lou tinā o lou tinā e ave tamaiti ia. A o lea ou te vaaia, e pule ai lava au o lua na te lua sua lua tupe, e pule au lea vaaia le lua fanau. E viia le Atua e tio mai le taimi lenei. Ua ou vaaia le matagofie o le Atua i totonu o le latou aiga e oo foi i tamaiti ia. Ae momoli atu le agaga faafetai i lenei polokalame o toe tepa i le aiga. E taulogologo mai pea e mo'i lava e faamanatu mai foi aua o isi taimi e lagona foi le le foi le faafitauli e tupu mai. A mea lava le alii matua lea. Ia ae faafetai e te viia le Alii i lau polokalame. Manuia tele lava lenei aso faapea foi le susuga ia Tiatia o lo o tu mai le foe. Alofa atu mo oe. Faafetai tele lava Atonina, ia e aoga pei lava ona outou faafofoga. I ai taimi e mafai pei ona ou avatu ai, e aoga le i ai o le i totonu o tatou aiga o fanau o fanau, a o tatou o o matua o matua po o grandparents e avatu le fautuaga mai ai mo i latou i so o se taimi lava. O lea lava e talaina le tatou telefoni. Manatua o le taua ia o outou finagalo pei ona ou avatu. O le fetufaaiga i le va o tatou aiga e mafai ona e valaau mai, fofogaina, o le a le lelei o le o ese atu o tamaiti mai totonu o lou fale ae atinae lava o laua aiga. Talofa lava. Talofa i le ua valaau mai, talofa. Talofa. Malo le soifua tinā, saunoa ia. Malo foi le soifua. Se faamolemole lava pe i ai sau fesoasoani i lea tulaga ua e aumaia ai lea mataupu. O le a le uiga o lau saunoaga tinā? O le uiga o lau, o lau valaau, atonu o lo o taumafai foi le Malo i ia tulaga, e, le, e faigata ona matou tali atu matua tailo i nisi matua, a o au e faigata, leaga e alolofa uma tagata i a latou fanau. O lea foi e taumafai e saili, ia a lea ua e aumai, Talitonu la pe i ai sau fesoasoani i lea vaega i nai i i i nai matua. Faafetai tele lava tinā. O le agaga lava o le polokalame ia, o le taulogologo. Manatua e faatupu manatu, e ia eseese finagalo, eseese finagalo i totonu o aiga. O le feau o lo o taumomoli atu, afai o aiā faafitauli o lo o tulai mai, e tatou taumafai ina ia faapena ona foia faafitauli. Afai o silafia le tamā ma le tinā e i ai ni faaletonu o lo o aliali mai pea ona o le latou nonofo faatasi, ia e saili, saili fesoasoani e le gata i le susu atu i susuga i faafeagaiga i totonu o latou ekalesia, e saili i ai le fesoasoani pe afai o lo o finagalo lava nofo faatasi matua. O lo o i ai foi polokalame a le Malo pe ona fofogaina e fesoasoani mai ai mo lou aiga mo tatou aiga. O le uiga o le polokalame Toe Tepa i le Aiga, toe faatepa i totonu o lou aiga. O a ni faafitauli e tatou te taumafai e foia, o a foi ni tulaga lelei, tatou te taumafai ia faaleleia atili. Pei la o le faataitaiga, manaia tele le saunoaga a le tinā lea na valaau mai muamua. E mafai inā ona taulogologo pea faitau le gagana Samoa fesoasoani atu i lana fanau i tulaga ia. Ia i ai mo fanau i taimi uma e manaomia ai le fesoasoani. Lagona lea o le polokalame a Toe Tepa i le Aiga. Talofa lava ma le faaaloalo le tatou valaau ua i ai nei. Ia, malo le soifua ma le lagi. Tau faaletonu lava le I, tau faaletonu mai le laina tamā ae taumafai mai pea ma le faaaloalo. I, e magape o le okay atu a. Ia, saunoa mai loa, faafetai. Ia, faafetai. Vai se tinā na oso atu i luga fai alu inu sina nai pofe pe a faapea e le malamalama. E tamā, leai se afaina saunoa mai, faafetai. O le, o ai foi, o au ma lau fanau, tusa na 32 loa tausaga o lou atalii. Sa fai lana uo, o le palagi la lana uo. Ia. Na ma, na, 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 na omai lea matou talatala, na ou faamatala le le tine palagi, le life o le olaga faa-Samoa. Manaia. O se olaga e faigata, e le o se olaga faigofie. Ia, e malamalama lea o le tegi. Na maga uma loa na faaipoipo i le 2003. Na o ese loa lea ma maua, ua na ou fai ai, e ke lua o lava e atiae le lua aiga. Na maga o lea i Ausetalia, o se ugalii e, ke le faaviiviia tinā, a o se ugalii na lava saunia le la mafutaga. Na o atu loa i nei o atu faatau le la fale i Ausetalia. Ua ou foi mai i Ausetalia i le ananafi. Ua ou vaai ai, ua ou vaai ai i le olaga o le mea o le tamaitiiti e alu ese ma ona matua, ua lava tapena lelei lava. Ua lava tapena ma lona toalua ma lana fanau. O le faaupuga ua avatu foi lava le paia ma na manuia loa le tinā o le si ona toalua. Ou fai atu, a manuia na aumai lea o le pepe ma te tausia. Ae sau ma le faaupuga, ae sau ma le faaupuga a lou atalii, Dad, ua uma le taimi lena na e fai ai le galuega mo au. O le galuega lea a manuia lou toalua, fai le ma fanau, e fai ai o maua lima, o te tausao atu a e ki lava e oo mai le taimi nei, ma te fiu e tauanau tamaiti, ae totogi mai le pasese, ona ma o atu lea i o, ma mafuta ai, ma matou talatalanoa ai. Aua na pau lava le mea lau, pau lava le mea lau te gaugau i ai i lou atalii lea, ia alu le gagana Samoa leaga o lona toalua o le palagi. Ua matala la le fafine, ua malamalama le fafine le aganuu ma le tautala, a o tamaiti la ia lea ou te gaugau ai. O le aoga ia o lau polokalame, o le aoga foi lea mo matou nei ua matutua, aua o le olaga sa tatou i ai, sa tatou milo faatasi ma lo tatou tamā ma le tinā. Manatua mai la sa leai se, sa leai se lumanai e maua e tatou nei mo le, a lea ua ola mai fanau, ua tatau ona i ai se plan e fai e taita lea ua fai le fanau, o ese, o ese ma matua. Na o lava lea o le tamaitiiti, a faaletonu lava la le tamaitiiti ia i le atinae o lona aiga, o ia lava, o ia lava e mafua mai ai. Ae ou te faafetai e tusa o se tala o lea ou te avatua i totonu o lou aiga leaga o lou atalii e le i faia la se aiga o le teine. O le tala foi lea e momoli i ai. A e alu e fai lou aiga, ia e tapena ma e alu atu ai lava, e i ai le taimi e oko ai ou matua e siaki lelei, ua e manuia. Ia o se tala atu lena tinā mo lenei taimi. Faafetai tele lava. Ia faafetai pei o le agaga lea o lenei polokalame, o le fetufaaiga i finagalo ina ia faaali mai so outou finagalo, manatu vaivai, pei lava upu tomua o le polokalame lenei, o outou finagalo ma se vaivaiga ia te au e fofogaina atu foi ma faailoa atu, ia ona tatou vaai lea o le mea lelei, tatou te vaai i le upu faa-Peretania, the positive side of things, tatou te vaai tulimatai, pei ona saunoa oe le tama, o i tatou te vaai ai, le independent po o le tutoatasi lea o le atalii lea, le ua atiae, a ua uma ona toto le fatu. Ae o tatou o tagata Samoa, e ese le manaia. O upu na tuutaliga mai, o aoaoga tāua i outou tuaa ma ou foi matua i tausaga e tele ua mavae, e le mafai ona galo. E le mafai ona galo e faaaoga pea lava pea i outou aiga ma o tatou aiga. A i ai le suiga o le olaga, le siosiomaga lea ua i ai nei tatou, different environment, lea ua i ese le siosiomaga o le olaga lea ua i ai totonu o Niu Sila ma isi atunuu, e tatou taumafai foi ina ia faafeiloai ma ia tatou taliaina ma le faafetai, ae vaai itu lelei, tatou te le fia faia ni itu faaletonu, ae i ai mea pei ona oo atu le fafagu, manaia ia o lau saunoaga tama, faafetai, talofa lava. O lo o ua i ai le isi tatou valaau, saunoa maia ma le faaaloalo. Talofa lau Afioga i le Faletua Esi. Talofa lava, saunoa maia. A o te le fia le luga i le telefoni, e ese ma le matagofie o le polokalame, e toe fafagu ai pea ma toe toe fagu ai pea, atonu lava o i ai nisi o matua e le o malamalama ai ma maua foi i le i le le i le le faaaogaina e latou le polokalame ae ese le matagofie o lau fesoasoani e viia ai le agalelei o le Atua. O se talanoa la au ia o le o le olaga mai Samoa. Ia, Aua te manaia. Tatou feola mai Samoa, sa tatou feola mai lava i lima o tatou matua, i lou lava mafutaga o au ia ma ou matua. E i ai nai ou uso ma nai ou tuagane sa fai aiga, ou te laitiiti. Sa matou mafuta faatasi uma lava ma ou sisters-in-law ma ou brothers-in-law. E ese la le mafutaga i Samoa, ese le olaga i Niu Sila nei. O le olaga i Samoa, e ese ma le matagofie. O le manaia ia aua e fai mai lava le faleoo lea ulugalii i i, fai mai le faleoo lea ulugalii i i, faapena. Fegalegaleai ia ma le fetausiai. E leai foi se aia o matua i ulugalii ia i ou uso ma ou tuagane ia ua fai aiga matutua. Ae matou te feola ae ma nai a latou fanau, pei la o matou nei laiti. O matou o tausi tama sa matou tausia ma matou nieces ma matou nephews ia i taimi o laiti. E ese manaia o le matagofie. Na oo mai loa lou olaga ua ou matua, ua ou fai aiga, sa ou fai aiga foi i Samoa. Na ou oo lea i se olaga ese, e ese lou olaga na ou ola mai ai. Ou te sau foi au ia i le aiga o lou toalua sa ou ola ai. E ese foi le, e ese, e pei lava ona fai, fai atu, e eseese, e le tutusa aiga. Na ou sau la ia i lou olaga, sa ou mafatia ou te le i maua se olaga fiafia i totonu o le aiga o lou toalua i Samoa. E toalua la lau fanau na maua i Samoa, o se olaga e pologa. Ou te tautala sao lava, o se olaga e pologa. Ou te fiafia ma ou alofa i matua, ae o le va lea o tuafafine e ese ma le faigata. Ota le faigata. Peitai ane na oo mai le faamanuiaga a le Alii, ua omai ma maua le auala, ua mafai ona omai i inei i Niu Sila. E omai la i inei i Niu Sila, ua toalua si au fanau na aumai i Samoa, ae mai inei ua toalua na maua i inei. Omai la i Samoa, faatoa 5 tausaga o lau tama matua, ae faatoa tausaga ma masina si au tama laitiiti. O le olaga la o le va o au ma lau fanau i inei, faiaiga uma lau fanau tama matutua e toatolu, e toafa tamaiti. E pei ona saunoa se tasi o tinā, e aveese le agaga lea o tatou o le aiā i a tatou fanau. Tuu pea, tuu pea a tatou fanau e atinae o latou aiga. Ua uma, ua fai aiga uma lau fanau tama, ua nofo lava le tamaitiiti e lona fale faatau, ma fai lona ia aiga. Ae na pau le galuega o loo faia nei au le tinā, aua o au ou te nofo toatasi. Ou te asiasi i aiga ia lau fanau. E i ai taimi, e i ai foi taimi e manaomia e latou lau fesoasoani, faatoa aumai si au fanau nei, e aumai. O lea la e fai atu lau talanoaga, o lea ou te i nei i Otara i le fale o lau tamatama laitiiti. Ua manaomia e laua se fesoasoani, ua le atoatoa le malosi o le tamaitiiti, o lea la ma te nofo ma si au grandson lea i le fale. E ese ma le manaia, e ese la le olaga o Samoa, ese le olaga i nei. Alu tuu le tamaitiiti e fai lona aiga, ae ia e fautua, Ave pea lau timaiga ma lau fautuaga. Ae o le agaga lena, aua tatou te aiā i aiga o tamaiti. O au foi ma lau talanoa i lau fanau tama faapea foi lau tama teine e toatasi. O lou toalua, o lou toalua, o lou tuagane foi. A e alu le aiga o lou toalua, faapena ona fai. Pei o lau mafutaga lea na ou fai i lau fanau o le totonu o le aoga. O lau mafutaga i totonu o le aoga, o tama ma teine o lo outou mafuta, o ou uso, o ou tuafafine. Ia faapena le fegalegaleai, ia faapena le fegalegaleai. Ou te ave pea la ave pea, o lau feau foi la lena, o le ave i au grandchildren. E le atoatoa foi au le gagana, ae e taumafai e faagaganaina e le Atua lou laulau faiva, ou te tautala i si au fanau. Ou te taumafai foi e ave i ai le gagana faa-Samoa i si au fanau. Ua i ai taimi e fesili mai fai mai, Grandma, o le a le faa-Samoa le upu lea? Ia, ou te tano lava taumafai e fai le mea lai ou te mafaia. Ou te tano faamatala i ai. E pei la o le mea foi lea Faafetai tele lava. Ia, i mea o gagana ia e fai i aso o aganuu faa-Samoa, o aganuu i isi atunuu. E ese ma le manaia, ae faafetai tele lava Esi mo le matagofie, viia le agalelei o le Alii, saga faamanuia le Atua ma foai le soifua laulelei i lau Afioga, ia tumau ai pea le tatou mafutaga i luga o le tatou polokalame. Viia le Alii, manuia le aso. Faafetai tele lava tinā mo faamanuiaga. Ia ona o le tatou taimi. A o le lagona lea i lenei polokalame o le Toe Tepa i le Aiga, e le o se mea fou lenei. Ou te avatu ia te outou ma le faamaoni lava, e le o le taimi muamua lenei ua ou avatuina ai ma talanoa atu i le vaega taua lenei. Aisea? Auā ou te iloa e i ai le taua i totonu o tatou aiga. Toe tepa i le aiga pei ona avatu lelei, pei ona avatu le matagofie o le alofa o le Atua. Na ou ola ae foi au i Samoa, na ou nonofo faatasi o tuagane, o toalua, latou aiga, o fanau, o fanau. Oka e ese le tele, le aiga potopoto. Ae ua oo mai foi siosiomaga i totonu o atunuu nei, e i ai foi le suiga. E mafai e isi aiga ona nonofo faatasi, viia le Alii, ae i ai foi luitau e tulai mai pei ona ou avatu. E tulai mai pe a nonofo faatasi, o le lagona ia te au oo mai faamanatu. Ia tatou tulimatai o tāua ma mea lelei. Afai e te silafia o lo o sologa lelei ma manuia, manaia, nofo ai i ina. Ae afai foi o fafagu le polokalame ia te oe e i ai ni faaletonu o lo o tulai mai, ia tatou mataala, ae tele ia o matagofie, pei ona avatu, o le tele ia o tali. E tele tali e mafai, e mafai ona ou tatalo mo oe ma i tatou uma mai e le Atua lona finagalo ia te oe ma i tatou. Ou te iloa le upu na i le tusi a Kalatia o lona mataupu e 5 ana e fai mai, e i ai fua o le agaga. A i ai fua o le agaga i totonu o tatou aiga, o le agaga, o le alofa, o le olioli, o le filemu, o le onosai, o le mataalofa, o le agalelei, o le faamaoni, o le agamalu ma le le gaia, ia e faapena, e le faatulafonoina mea faapena. O le auga lena o le olaga foi, tatou uma tagata Samoa, tatou te i ai i nā i fua o le agaga i totonu o tatou aiga. A i ai luitau pei ona avatu siosiomaga i Niu Sila nei, tele ia o tali, tali mai le Atua, tali mai lou tuaoi, tali mai le Malo, tali mai lou Ekalesia, e maua ai le tali o mea lelei uma lava mo le manuia o o tatou aiga. Ia fafagu lenei polokalame i lenei aso, na e te silafia e le o ia te au lenei lava, o oe lava ia ma lou aiga. Na e te iloa le tulaga na i ai, you know the situation your family is in. Na e te iloa le tulaga na i ai lou aiga le taimi lava lenei. Afai ua fafagu le toe tepa i le aiga ina ia i ai se suiga matagofie ma le lelei faataunuuina, auā o mea lelei uma e faia i le alofa, pei ona mai le upu na ua ou avatu i le tusi a Kalatia e 5, e fesoasoani o le aiga i totonu o lou aiga e alofa le Atua ia te oe ma lou aiga. Faafetai tele lava i finagalo uma, e ese le manaia o finagalo uma lava na na aumai tatou polokalame, ia faamanuia le Atua, o se tinā foi lea pei ona fofogaina mai, leai, tele ia o fesoasoani e aumai e le Atua, tua le Atua le fesoasoani sili lava e aumai ai e mafutaina ai lou aiga, e taitaiina ai, faafetai i finagalo uma lava pei ona avatu le polokalame a le toe tepa lea, e le talea se finagalo. O lau aiatatau lena e faaalia lou finagalo, pau lava le lagona o le polokalame, ia i ai se aoga. Pei ona avatu, a aoga i se tagata e toatasi, o se aiga e tasi lenei polokalame e viia ai le Alii. Ia e manatua, le upu mo lou aiga, I lenei vaiaso sa Ieremia 30 fuaiupu e 17 fai mai, Auā ou te faamaloloina oe, ou te fofōina ou manua, o loo fetalai mai ai ou vaoau, nei vaitaimi o faamai ma tulaga o i ai, tatou loto tetele, na e afio Ieova i totonu o lou aiga. Ia momoli atu le faafetai tele lava, faamanuia le Atua i la outou faatiatia ma tiute o lenei aso, faafetai LJ, faafetai i galuega uma, aemaise foi le afioga ia Taito ua mavae atu le tiute, aemaise le aufaigaluega a le Radio Samoa. O lo o manatua pea i te talosaga molia, faamanuia le Atua i outou aiga uma, aemaise foi le auaunaga a le Radio Samoa. Taitai atu lo outou soifua, ma lou ola foi lena vaiaso sa. Ia, toe maua foi se isi faaopoopoga o le polokalame a le Toe Tepa i le Aiga. Ae mo lenei taeao, ia viia lava le Alii, ia soifua ia ma ia manuia ma ia manatua, o le Atua, o le Alii ia o aiga uma lava. Soifua ia ma ia manuia.